estraordináriu no plenipotensiáriu Timor-Leste ba Suisa, António da Conceição Kalohan hateten, jornál Suara Timor Lorosa'e fó kontribuisaun maka'as ba dezenvolvimentu demokrasia iha Timor-Leste. Embaixadór estraordináriu no plenipotensiáriu Timor-Leste ba Suisa, António da Conceição Kalohan, hato'o kestaun ne'e ba STL iha Zurich, Suisa, foin lalais ne'e. Iha biban ne'e Embaixadór Timor-Leste ba Suisa hateten, jornál Suara Timor Lorosa'e hanesan jornál tuan iha Timor, nia kontribuisaun maka'as ba dezenvolvimentu demokrasia. Ha'u hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e, hanesan Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku ninian, embora la iha Timor, maibé ha'u seidauk sai hosi Sekretáriu Jerál, ha'u nafatin hela, embora ezerse funsaun polítiku, diplomátiku ninian ne'e, mas ha'u hatene katak STL mós fó kontribuisaun boot ba dezenvolvimentu demokrasia iha Timor-Leste. I ha'u espera dehan katak papél ida média ne'e importante tebes. STL hanesan jornál primeiru ne'ebé mak eziste dezde tempu Indonézia nian. Ha'u bá simu formasaun iha Kupang hosi Valens Doi, hanesan wartawan Kompas nian be terkenal iha Indonézia. Ha'u primeiru jornalista ne'ebé mós maka bá tiha ne'ebá. Maibé tanba servisu ha'u-nian hanesan ema ativista NGO ninian, ha'u husik servisu ida jornalista ninian. Mas ha'u hakarak atu hato'o parabéns ba STL. Ha'u dezeja nafatin katak imi-nia lian maka povu nia lian. Tanba ida-ne'e hatutan nafatin, hasa'e nafatin povu nia lian. I mós halo nafatin balansu ida ba servisus hotu ne'ebé maka akontese entre parlamentu, entre governu, hodi bele dudu nafatin prosesu dezenvolvimentu iha ita-nia rai-laran. Diplomátiku timoroan ne'e hateten, jornál STL hanesan jornál primeiru ne'ebé eziste iha Timor, fó ona kontribuisaun maka'as liuhusi fahe informasaun sira. Iha biban ne'e, embaixadór husu STL nafatin hala'o knaar ho profisionál, nune'e hala'o kobertura atividade hotu ho balansu, no nafatin fiél ba kódigu étika ne'ebé mak eziste ona. Jornál Suara Timor Lorosa'e eziste iha loron 1 fulan Fevereiru, tinan 1993. No oras ne'e sei selebra nia aniversáriu ba dala 33. Emerenciana Pinto, STL News.